Oh, hey, this dude, Russian, 100%. Привет. А ты знаешь русский, да? Да. Как тебя зовут? Меня зовут Паша. Паша. Паша, Павел. Окей. Я Кей. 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 Очень приятно. Ты с России, да? Да, я из Санкт-Петербурга. О, Питер. Я очень хочу посетить город Питер. А ты был в России? Нет, я очень хочу. Никогда не был, но может быть в будущем, но я не знаю когда. Ну, в Питере сейчас погода не такая хорошая. Да, я знаю. Да. Поэтому я здесь. Поэтому. Так что ты в отпуске здесь? Я 3 месяца тут. 3 на месяца? зимовка. Да, я в Окей. теплые страны. Понимаю. Так что много русских это Много делает. Да. Интересно. Это в основном люди, которые работают удаленно, типа, за компьютером. Remote. Ты тоже работаешь Да, remote? Окей. Да. IT или IT. И Питер хороший город. Большой, Ты красивый, да. рекомендуешь? Если ты любишь какие-то достопримечательности, Да. там Эрмитаж, музей. музей, Ага. да, то там есть что посмотреть, но лучше приезжать летом. Лето. Да, ты прав, да. Обязательно я А посижу. у тебя хороший русский. Но Сложно? Сложно. Но Китайский сложнее. Китайский, я не знаю китайский. Я подожди, есть Япония. из Японии, извини, Да. перепутал. Не. Да. Без проблем. Японский тоже сложный. Да. А ты в университете учишь его или... Нет, только вот, самостоятельно. Самостоятельно? Да. Так что я Круто. ни с кем не разговаривал, почти. Я общался чуть-чуть, но не часто, потому что я очень интроверт. Так что Ты подошел ко мне, значит, да, я интроверт. стараюсь. Стараешься? Получается. А в Японии много русских? Мало? Не думаю, да, мало. Здесь мало. больше намного. Да. Здесь очень много, да. А зачем ты вообще начал учить русский? Путешествовал, я посетил Украину. Ага. И сначала я не хотел учить русский, Ага. но после нескольких недель я начал чувствовать себя чуть-чуть плохо, потому что я не понял, совсем не понял, то есть, что написано, что скажут люди и так далее. Переводчик Так что, всегда помогает. да, но мне не нравится с А ты любишь переводчиком. языки, да, учить, получается? То есть ты знаешь Да, английский, я люблю, да. японский, получается Да. русский ты знаешь? Русский, Всё? французский, Французский? да, румынский ты знаешь? Румынский? Да, Не румынский. знаю. Я вообще... В Молдове. My English very, very bad. Да, that's pretty good. Какие языки ты знаешь? Я только русский, ну и small English. Для общения и что-то там, знаешь, купить Да. хватает. Ага, Сейчас я слышал, выходят у айфона наушники с автоматическим переводом. То Да, есть можно я будет видел. говорить и Да. слушать перевод. AirPods. Да. Спасибо за общение. Спасибо большое. Cool lad from Peter. Russians are super cool. Not everyone, obviously, but a lot of them. I mean, it's not the first Russian I talked to, and so far, I think most of them have been like super open. I see another potential Russian sitting on that bench over there. Là, comme ça, à première vue, je dirais il est assez cool, assez open, libéral. Извините, я японский турист и практикую русский язык, потому что мне очень нравится. Также я погуляю, снимаю и общаюсь на русском, потому что у меня есть канал на YouTube, где практикую все языки, знаете. И Говорите очень хорошо. спасибо. Я учу самостоятельно, так что я не очень часто общаюсь с людьми. Так что... По-моему, вы уже выучили язык, вы не учите. Нет. Только чуть-чуть. Я очень рад слушать это. Я здесь живу, я в Индии жил почти 20 с лишним года, и вот сейчас вот сюда приехал. Так что вам нравится начало? Все великолепно, мне очень нравится. Кроме одного, то что вывески могли бы дублировать на английском языке, вот как бы, ну вот эти вот всякие надписи. Не понял. Вот, например, вот написано что-то. По-английски не написано. Да. Если бы по-английски писали, то Ага. вообще шикарно, потому что что за здание, Да. там за Ты прав. вот это вот все. Ага, я понял. Но часто написано на русском тоже, я видел. Это да, тут очень много русских, я как бы... Чаще на русском, чем на английском, мне кажется, нет? Здесь, да. Здесь. Но на севере Зависит, вообще да, зависит. Да.
Это интересно для меня, потому что это мой первый раз посетить Наньчан. Никогда не видел, что это такое. То есть написано на русском, на корейском, а не на английском. В Индии хотя бы на английском языке немножко общались, Да. там, с этой самой, но Да. там Здесь английский нет. не очень хороший. Нет. Ага. А вы знаете английский тоже? Я на базовом Нет? уровне только, чтобы вот, А. например, пустите меня в аэропорт, дайте Да. мне вот это вот, Ага. я хочу купить вот это, то есть Да. вот такое вот, как пройти туда. Окей. А вы тоже работаете ремонт в IT или что такое? Или Я совсем щас, другое? Я сейчас сейчас обучаюсь программированию. Ну, потому что я только что разговаривал с другим человеком с России, и он тоже в IT работает, так что ремонт. Ну да, тут Это много, да. конечно. Советую посетить Индию. Там можно отравиться всем, чем угодно. Ага. Можно. Интересно. Там красочно, то есть все люди одеты в разные разноцветные Ага. штуки. Дома красные, желтые, синие, А. все вот такое. Коровы Да. гуляют, грязь, говно. Ага. Весело. Окей. Обязательно я посижу Индию. Это прям вот другая прям планета. Это Ага. как бы, я когда приехал, я все А. Вот сюда приехал, все нормально. Тут как все по-человечески, город, Ага. цивилизация Да, это везде правда. одинаковая. Да, Вы когда-нибудь обязательно. посетите, Да. обязательно, я думаю, потому что Ага. это такая штука, которую Да. все, мне кажется, один раз Да. можно. Ну, было интересно, очень интересно. Так что Мне тоже неожиданно. спасибо большое. Вы смотрите YouTube или нет? Я смотрю за YouTube. Окей. На каком канале? Если... Хорошо, я подпишусь, Начал. я сегодня подпишусь на канал. Спасибо, Вот, спасибо. так что я буду следить за Благодарю. этим. Когда меня выпустят. Toujours, je vais essayer. Sorry, do you speak Russian or English? No, I'm French. Ah, you- I can speak English. Ah, t'es français? Oui. Ah, super. Je parle français. Ah, ok. Désolé de te déranger. En fait, je suis en train de filmer, je fais une petite vidéo YouTube. Je pensais que tu étais russe, donc tu me parlais parce que j'apprends le russe. Ok. Et genre, j'ai des conversations en russe, tout ça. Ok. Mais en français, ça me va aussi. T'as appris le français ou t'as des origines françaises? Non, non, j'ai grandi en France. Ah, ok. Donc, Je dis, tu ouais. parles bien pour quelqu'un qui a appris le français. Et toi, t'es en vacances ou... Ouais, bah, j'ai fini mes études de Ah, secondaire. ok. J'ai fini Ouais, mes ouais. études là en juillet Ok. d'ingénieur et du coup, je me suis dit c'était bon de faire un voyage. Ouais. En gros, j'ai commencé en Thaïlande, c'était le nord de la Thaïlande. Ouais. Après, j'ai fait nord du Laos et après, je suis arrivé nord du Vietnam et là, je descends petit à petit. J'ai ouais. fait le Cambodge et sud de la Thaïlande. Putain, Et trop après, bien. en fait. J'aime Ok. bien, tu vois, connaître le... Je sais pas, vivre Ok. comme les locaux. Enfin, j'imagine toi, tu fais l'inverse. T'es vraiment en déplacement tout le temps. Ouais, bah, je fais entre, je sais pas, 2 et 4-5 jours en général par destination. Ah, Là, entre 11h et 15h, tu peux pas sortir. Quoi. j'avoue, c'est trop Moi, chaud. j'ai la peau blanche, Ouais, ça j'avoue. brûle Toi, direct. t'es déjà rouge là. Ouais. Moi, je viens de courir, donc peut-être Ah, c'est pour peut-être ça. c'est. Ouais. Mais il fait trop Ouais, chaud. ici, là. c'est chaud. En fait, j'avais pris un billet d'avion pour rentrer mi-juin. Ouais. Et là, je suis en train de me dire, je pense que ça va trop me saouler de. Genre, c'est après au Cambodge, pareil, il va faire 35 degrés, grosse humidité. Ouais, Je pense que ça va un peu me saouler ces températures. Ah, J'ai ouais. peut-être speedé et rentré plus tôt que prévu au final. Ah ouais. Ouais, j'aime pas trop en fait ce. Alors, du coup, tu vois, je peux pas trop partir de Ouais, 10h à j'avoue, 15h et j'avoue. 15h30. Enfin, moi, je crame, il fait super chaud. Mm. Tu vois, ma journée elle commence genre à 15h30. Ouais, pareil, pareil. Et en plus, comme le soleil se couche tôt, ben, du coup, la journée. Ouais, genre 18h, 19h, ouais, Ouais. j'avoue. Quand Et même. même en plus, là, ça fait genre presque 3 mois que je voyage. Donc, il y a peut-être aussi Ouais. ce truc de un peu de fatigue Peut-être là, de ça peut, voyager ouais. depuis 3 mois. Parce que Et, tu bouges tout le temps. et ouais, tout, c'est ça. Ouais. Je serais quand même heureux de rentrer, mais tu parles quoi comme langue? Bah, japonais, anglais, roumain, russe, espagnol. Et ça, t'as appris italien. en allant dans les pays ou Non, non, genre tout seul, ouais. vraiment en Et autodidacte. c'est, on va dire, avec un roumain, là, tu peux avoir une conversation. Ouais, normal. Moi, j'ai un père allemand, du coup, je parle allemand. Ah, ok, ok. Et c'est en gros, mes parents parlent espagnol entre eux, ils se sont rencontrés en Espagne. Et Ah ouais. moi aussi, je suis pas Du coup, trilingue. D'accord, tu parles. Attends, espagnol aussi? Ouais, Et anglais, anglais, allemand, allemand. français. Trop bien. J'ai appris le basque quand j'étais jeune, Mais t'as oublié? mais ouais, c'est Ah, tellement merde. dur que, en fait, si tu parles pas avec tes amis ou ta famille, Ah oui, j'avais- genre, ça ressemble à rien. le Ouais, basque.
C'est la langue la plus ancienne, c'est ça? Comment? C'est la langue la plus ancienne, il me semble, C'est pas possible, ouais. complètement indépendant de toutes les autres Ah langues. ouais, ça ressemble à rien, c'est hyper dur. Moi j'ai fait la primaire, du coup aux Pays-Bas, t'as plein d'écoles qui font t'as bilingue, en gros genre le matin j'avais français et l'après-midi c'était en gros plus scientifique mais en basque. Ah, c'est T'étais si oublié? dur, c'est vraiment très très dur. Et ça se perd un peu, enfin côté français ça se perd beaucoup mais côté espagnol c'est encore très pratiqué. Ok. San Sébastien, Bilbao, Ouais. Pamplune, Ouais. là c'est vraiment, il y a une vraie identité basque. Et tu penses que si tu te remettais au basque, est-ce que tu aurais plus de facilité, genre ça te reviendrait direct ou pas du tout? Genre t'as vraiment... Ça reviendrait, Tout est non si en vrai je comprends un peu. Ah ok. T'as des notions, quoi. Parler franchement j'ai quelques mots mais sinon Ok. c'est très dur. Mais le passif, tu comprends un peu, quoi. Oh ouais, un petit peu. Ah, Ok, un petit bon peu. ça va. Mais c'est T'as des assez notions, dur, quoi. c'est vraiment une langue très très complexe. T'as aucun repère quand même sur la place des mots dans les phrases et tout, c'est Ah ouais? c'est super À ce point-là? différent, ouais. Putain. Il y a beaucoup de Z, de K, de X dans Ok, dans ouais, la l'écriture. prononciation. Ouais, parce que c'est pas du tout indo-européen, tu vois, c'est c'est à part. L'hongrois, t'as déjà vu un peu? Ouais. L'hongrois aussi, c'est hyper dur à... Ouais, à ce qui paraît. Ce qui est bizarre, c'est que le hongrois, je crois, c'est lié, c'est relié au finnois. Ok. C'est dans la même ok. famille finno-hongroise. Parce que moi j'aime bien voyager, mais je pense qu'au bout d'un moment, Ouais. moi j'ai besoin de stabilité au bout d'un moment. Genre là, tu vois, ça Ouais, fait, je avec sais. les études et tout, ça fait 5-6 ans, je fais que bouger, Ouais. j'ai pas de cadre stable. Ouais. Là ça manque un peu, j'ai bien envie de m'installer quelque part, d'avoir Ouais. commencer à avoir une petite routine et tout. Ouais. Non, je comprends. Et ça te manque pas, t'as pas envie d'avoir ça? Pas Peut-être vraiment. tu l'as eu avant ou- Bah, peut-être parce que tu sais, je suis pas. Toi, je pense en fait, t'es proche avec ta famille. Ouais. Et genre, t'as ton cercle social, t'as ta lignée, tout ça en France. Ouais. Moi, c'est pas trop le cas. Je suis pas proche avec mes parents. Du coup, voilà, je suis plus déraciné, et nulle part, tu vois. Ah, tu dois Tellement. pas, peut-être qu'un jour tu trouveras un pays. Ouais, bah, c'est ça, c'est un peu le but ici. De je trouver un m'établis. pays. Ouais. Ok. D'ailleurs, tu parlais de Madrid, hablas espagnol? Si. Si? Sí. Ah, Me falta un poco de vocabulario, Sí. que no practico mucho. Es que solo Yo tampoco. mis padres hablan juntos, pero Sí. yo no hablo con nadie. ah. Y- Pero lo entiendes, Sí. o sea, lo sientes Oigo, hablar y oigo. Sí, eso es. es interesante, o sea. ¿no? Y después, ¿dónde has aprendido? ¿Has ido Ah, a- el español, ¿cómo lo aprendí? Sí. No, conmigo mismo, o sea, yo solo escuchando podcasts, Ah, sí. leyendo qué diarios, etcétera. Y pues la verdad es que se aprende así, ¿no? Sí. Es que puedes aprender con podcasts, con Pero YouTube. mejor estar en España, Pues no sé. ¿no? En mi caso, o sea, todos los idiomas que hablo los he aprendido solo. Los aprendo solo mejor. Tienes que trabajar más que si estás en la ciudad Por y supuesto, hablaste sí. así con la No, o sea, sí, tienes que pasar Sí. un poco de tiempo, o sea, practicando Sí. el idioma, ¿no? Pero yo personalmente soy introvertido, así que aprendo mejor, ¿sabes? Sí, sí. Escuchando y creo que depende. Cuando no hablas bien un idioma y quieres aprender con la gente en la calle o algo así, Sí, es muy es un poco difícil, Es sí. como tienes mucha Vergüenza. Sí, vergüenza. Sí. Eso es. Sí, sí. No, es mejor que tengas un cierto nivel, Sí. digamos, antes de empezar a hablar con la gente, ¿no? Sí. Sí. Sí, sí. Tu parles pas allemand, hein, on aurait pu switcher en allemand. Allemand, en fait, je pratique passivement. Genre, Ok. je comprends un peu, tu vois, je regarde des vidéos et tout, Ouais. mais j'ai jamais parlé de ma vie, alors, genre activement, Ok. oralement. Nico, ich kann es nicht sprechen. Okay. Es ist Also mir du schwierig. verstehst alles, aber oder nicht Fast. alles, fast Mm. alles. Bist du Du schon weißt. mal in Deutschland gewesen? Oder in Berlin? In Deutschland, nein. Nein. Ich habe nie. Ok, je sais pas, bien. Trop compliqué, tu sais, parce que j'ai jamais Oui. parlé. Même de switch de langue aussi, ton cerveau Ah ouais. il bug, il y Ouais, a c'est ça. l'espagnol, l'anglais et tout. Mais tu parles beaucoup mieux que moi, tu vois, j'ai pas. Ouais, je parle mieux allemand qu'espagnol. Allemand, je parle avec mon père. Ah, ok. Donc ouais, l'espagnol, je le perds un peu. Ah, tu vas le retrouver si tu pars à Madrid, ça va Ouais, être je- rapide. Ouais, j'espère trouver un job là-bas, j'aimerais bien faire 1 ou 2 ans. C'est quoi, t'as une chaîne YouTube ou Ouais, je te montre. Ouais, c'est alors KEI 3 fois. Ouais, c'est ça. Ah, t'as déjà en quand rouge. même. T'as déjà 15 Ouais. En fait, j'ai rien posté pendant 2 ans là. Je viens de Ouais. reposter il y a 5 vidéos, un truc comme ça. Ok. C'est pour ça, là, il n'y a plus personne qui regarde, tu vois. Je vais mater tes vidéos, c'est ça. Merci.
Bah, tu te verras genre dans 3-4 Ok. vidéos, je crois, genre dans Ok. peut-être dans un mois. Ok, ça marche. Bah là ici, je parle russe en fait, Ouais. principalement. Ouais, les Russes, Ouais, parce qu'il y a plein de Et monde les qui est gens, russe. enfin, comment ils t'accueillent en général? Bah justement, Toujours tu sais, bienveillants ou pas trop? bah, tu dis les Russes, tu sais, ils sont froids, ils sont fermés, mais en fait, tout le monde dit ouais, ok et tout. Pour l'instant, ils sont hyper ouverts. T'as jamais eu de mauvaise rencontre? Non, là pour l'instant, non. Il y a beaucoup de Russes ici. Hein. Ouais, Histoire de l'Union soviétique et. ouais, Vietnam. c'est ça. Ouais. Il y en a beaucoup, ouais, ils sont en mode digital nomade et qui Exactement. qui vivent ici. Bah là, j'ai parlé à 2 Russes. Les 2, ils étaient dans l'informatique, Ok. en remote. Ok. C'était hyper cool de Ouais, parler. merci à toi. Je pensais pas passer autant de temps, te déranger autant, mais Non, tu vas pas déranger. bonne continuation. Ouais, merci à toi aussi, plein de réussite dans Merci. tes projets. Merci, merci. Ouais, pas Merci. très propre, maman.